Naaiv buangh mbuo mienh muoz-doic. Norm clip naaiv yie aengx ziux bun mbuo muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh gu'maeqc nyongh. Gan zengv nyei hnoi yie live stream yiem wuov Facebook wuov, yie gorngv taux dongh mv diuh gu'maeqc nyongh se naaiv se yietc diuh ndie wuov. Gorngv taux jaax-zinh nor se meih mbuo mienh muoz ih zanc naaiv mbuo naaiv maaih zengv wuov phone orqc, maaih phone daaih, maaih zengv naaiv điện thoại nor, mbuo bieqc gu'nyuoz mạng mingh lorz, bieqc gu'nyuoz internet wuov mingh mborqv bieqc naaic mingh nor se hiuv duqv dongh mv diuh gu'maeqc nyongh naaiv se haaix nyungc ndie tengx mbuo zorc duqv haaix nyungc baengc. Ninh jaax-zinh hnangv haaix hlang caux zengv ndau wuov maaih mienh maaic mv maaih, se mbuo se hiuv duqv. Mv diuh gu'maeqc nyongh naaiv se ndau wuov yietc diuh ndie orqc, yietc diuh ndie, mbuo gorngv heuc zoux ndie-laangh fai caux zengv mbuo bun yiemc mv cuotv lorz haaix mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv. Caux zengv ninh maaih camv nyungc nyei. Ih hnoi naaiv yie gorngv camv deix longc zunv naaiv gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv oc. Janx maaic 1 kilogram orqc, 1 jaan dongh naaiv gu'maeqc nyongh nqaai se zanc jiex se 90,000 taux naaic 220,000. Yie mangc yie lorz gu'nguaaic mangc wuov mangc hnangv nor deix, dongh naaiv gu'maeqc nyongh zoux nqaai daaih 1 jaan se hnangv nor deix oc. Mbuo naaiv mbuo maaih, mbuo hnyangx-dong mbuo zuangx gu'maeqc, zuangx ziex saengv gu'maeqc nyim. Mv gunv mbuo horpc maiv hiuv duqv naaiv se wuov ndie, mbuo kungx dorh daaih se guangc, guangc hnangv. Nor naaiv ih hnoi naaiv yie ndau wuov dapv cingv naaiv YouTube, yie ziux bieqc naaiv YouTube mingh bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo yietc zungv duqv hiuv duqv dongh naaiv diuh gu'maeqc, gu'maeqc nyongh se ndie oc. Mv gunv hnitv nzienx ndau yie ziux diqv dien bun mbuo muoz-doic mangc naaiv fai mv dueiv kaax ndau. Naaiv maaih zengv deix se mbuo mienh muoz yaac nyungc ziouv, deix se zoux ziouv gopv oc. Naaiv ninh yiem ndiangx-guaan, ndiangx-guaan ninh nduaan ninh huv nor se ninh cuotv hnoi deix naaiv. Duqv lauh haic yie zungv buatc ziex ziouv gopv loh. Ziouv hlapv horc yie gorngv dorngc mi'aqv. Mbuo muoz-doic duqv kuv jatv oc, deix se zoux ziouv hlapv. Naaiv gorngv taux dongh deix gu'maeqc nyongh naaiv bun meih mbuo mangc, meih mbuo hiuv duqv aqv. Mv diuh gu'maeqc nyongh se ninh se ndie ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Mbuo hnangv nor deix zoux nqaai daaih, daaih buov daaih hopv youc duqv. Aav fai se mbuo ndau wuov zorqv camv nyei mbuo buov bun ninh yuqc nzengc hnangv mienh ngauh gau nor, youc duqv. Ngauh gau, ngauh daaih cing-cing nor, nor se mbuo dorh daaih hopv youc duqv oc. Naaiv gu'maeqc nyongh naaiv. Camv gorngv, ndie faam se yietc gorngv taux gu'maeqc nyongh nor se mbuo se haaix dauh zungv hiuv duqv aqv orqc. Hnangv yie gorngv taux zueiz diuh zueiz diuh ninh nyei jaax-zinh daaih bun meih mbuo hiuv duqv ninh tengx mbuo zoux duqv haaix nyungc ndie oc. Hnangv camv norm clip yie guo gorngv, ndau wuov mbuo liemh nzoih mienh cuotv seix daaih se mv zeiz se haaix dauh zungv guai nzengc. Mbuo cuotv seix daaih maiv zeiz se haaix nyungc zungv yietc cuotv seix daaih zeiz hiuv duqv aqv. Mbuo oix hiuv haaix nyungc se mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc naaic. Maaih fin-saeng mbuo oix zuqc naaic. Mbuo oix hiuv mbuo oix zuqc naaic. Mienh cingx daaih gorngv mbuox mbuo. Naaiv se gu'maeqc nyongh da'yietv nyei, mbuo mienh muoz nyei, ninh gorngv taux mbuo nyei yiec mbiou mun, mbuo nyei lipc zeiv zoux gong piex, ninh i hiaangx taux wuov mbuo nyei yiec mbiou, ninh ndau-taic maiv duqv ndongc doz, gan wuov yiec cuotv, meih mbuo dorh mv diuh daaih nongc mv deix gu'maeqc nyongh 100 nqaam, caux zengv wuov dangh zanv, wuov daanh zanv miev 50 nqaam, caux wuov diuh ndau wuov hnaangx zeic miev 50 nqaam, Deix aqv caux diuh janx-zei heuc zoux xài đất 40%. Yietc zungv meih mbuo buov, meih mbuo an wuov 600 ml wuom buov taux haaix zanc ninh zengc daaih 250 ml wuom aqv nor se meih mbuo zuqc zorqv cuotv daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc. Gunv i norm, buo norm ziangh hoc nor se meih mbuo aengx hopv yietc nzunc. Gunv nor se yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc hnangv. Aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin fouc oc. Sin fouc nyei mienh, naaic se mbuo nyei zungv weic zuqc mbuo nyei liepc zeiv ninh zoux gong mv yaauc. Naaic se gorngv taux liepc zeiv, aengx liepc zeiv nyei baengc ninh piex, ninh mun nor aengx ca'lengc maaih ca'lengc nyungc. Yie gorngv wuov diuh nyei wuov, naaic yie maaih nyei. Haaix dauh mienh muoz fouc, sin fouc nor meih mbuo zorqv dongh deix gu'maeqc nyongh naaiv zorpc zengv meih mbuo nyei cuqv mauz oc. Nongc cuqv mauz hnangv, maiv nongc cuqv gauh. Nongc cuqv mauz caux zengv wuov diuh miev, mbuo heuc zoux wuov diuh lamz mou. Lamz mou mbuo mienh muoz haaix dauh nyanc juqc orv nor mbuo hiuv, nyanc gu'orv orv mbuo hiuv duqv orqc. Lamz mou ninh siqv siqv nor ninh louc zengv ndau buov dorngx laatc wuov. Zorqv naaic daaih yietc zungv, yietc nyungc nongc naaic 30 nqaam deix aqv. Buo nyungc naaic meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, naaiv se tengx duqv meih mbuo ndau wuov buoz-zaux fouc, sin fouc weic mbuo nyei liepc zeiv zoux gong maiv yaauc. Aengx da'faam nyei, hnangv mienh gorngv mbuo haaix dauh zuqc mbuo nyei hlan nyei baengc, fai zuqc sỏi mật, mbuo nyei damv maaih la'bieiv yiem ga'hlen nor meih mbuo zorqv wuov diuh nhân sâm caux zengv dongh diuh gu'maeqc nyongh yietc nyungc 30 nqaam dorh daaih buov hopv, nongc yietc hlaax nyieqc taux yietc hlaax bienx. Aengx da'feix nyei haaix dauh mienh muoz-doic, mienh gox mienh nziaamv hlaang, meih mbuo youc dorh diuh daaih buov daaih hopv oc. Hnangv yie gorngv taux bun mbuo mienh muoz mienh gox mienh, ziex dauh baeqv juoh mbuo yiem huaav nyeic guoqv camv buonc mbuo nyei nziaamv hlaang, meih mbuo maaih naaiv gu'maeqc oc. Maaih gu'maeqc nor meih mbuo haaix zanc maeqv liuz gu'maeqc nor meih mbuo liouh zengv naaiv gu'maeqc nyongh. Meih mbuo liouh zengv gu'maeqc nyongh daaih buov hopv, meih mbuo seix nongc kaax naaic se haaix dauh nyei nziaamv hlaang, meih mbuo gunv hopv yuonh. Meih mbuo yietc nzunc meih mbuo nyau yietc nyau dorn nor buov daaih, buov duqv i buo yienv wuom nor, meih mbuo dorh daaih hopv, liouh zengv yietc hnoi hopv buo yienv yietc nzunc. Meih mbuo zoux benx buo nzunc daaih hopv yietc nzunc hopv yietc yienv. Meih mbuo gunv hnangv nor deix hopv yuonv yuonh nyei, hopv diuh gu'maeqc nyongh yuonv yuonh nyei, hopv i hlaax nyieqc taux buo hlaax nyieqc, mangc gaax se ninh nyei nziaamv ninh haih nziec deix, haih wuonv dangx mv haih wuonv oc. Naaiv se gorngv mbuox meih mbuo. Aengx caux zengv da'hmz nyei yietc diuh ndie ndau wuov, mbuo heuc zoux haaix dauh bungx yie baeqc oc, maaih yie baeqc nor meih mbuo yaac dorh diuh daaih buov daaih hopv. Naaiv buov daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo oc. Diuh se gu'maeqc nyongh nzueic nyei. Naaic se yietc diuh ndie yaauc nyei, yie cingx daaih oix gorngv taux daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Liuz hnangv deix horpc mv gaengh gorngv zuqc ziangx, yie aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo hnopv cuotv nziaamv oc. Mbuo hnopv daaih wuov, maaih deix nziaamv gan zengv wuov haa cuotv nor, meih mbuo nongc dongh mv diuh gu'maeqc nyongh nongc 50 nqaam, meih mbuo aengx zorpc deix wuov dorngh-baeqc, fai se zorpc zengv wuov, mbuo heuc zoux gamh ziex dorngh. Gamh ziex dorngh wuov, meih mbuo dorh daaih zouv, zouv daaih se yietc hnoi meih mbuo hopv yietc nzunc. Meih mbuo dorh daaih gunv hnangv nor deix hopv, hopv yuonh deix nongc biaa hnoi wuov nyungc aqv. Nor se ninh se wuov mbuo hnopv nor se ninh mv maaih nziaamv gan zengv cuotv aqv. Aengx yietc diuh, mv diuh gu'maeqc nyongh ninh tengx duqv nyei, tengx duqv meih mbuo nyei nor se haaix dauh ninh gorngv ndau wuov maaih wuov mbuo maaih la'bieiv yiem liepc zeiv, maaih la'bieiv yiem liepc zeiv nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih nongc oc, dorh mv diuh daaih buov daaih hopv. Mv baac se hnangv meih mbuo maaih liepc zeiv, maaih la'bieiv yiem liepc zeiv nor se meih mbuo nongc 10 gaam an naaic 200 mililitv wuom daaih buov, buov daaih se hopv. Mv baac se ndau wuov liepc zeiv maaih la'bieiv fai se gorngv daaux nzuonx daaih la'bieiv yiem wuov liepc zeiv nor se meih mbuo dorh wuov norm hieh la'nzioux wuov aengx zorpc zengv camv nyungc, caux zengv wuov norm hieh jiex biouv, ninh maaih nyim, hieh jiex biouv nyim wuov, zorpc zengv yietc duqv. Aav fai dongh mv diuh gu'maeqc nyongh meih mbuo youc zorpc zengv naaic hieh la'nzioux dorh daaih buov daaih hopv youc duqv oc. Naaic yie gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic meih mbuo hiuv duqv se hnangv haaix nor. Naaiv diuh se gu'maeqc nyongh. Gu'maeqc nyongh nor se haaix dauh zungv mbuo Iu-Mienh, mienh maanh, mbuo zuangx maeqc nyei nor se haaix dauh zungv maaih, mbuo haaix dauh zungv hiuv duqv nyei. Hnangv nor deix hnangv orqc, mbuo mienh muoz-doic, wuov muangx kaaix yie gorngv daaih se mbuo haaix dauh qiemx duqv zuqc nongc mv zuqc oc. Qiemx zuqc nongc nor mbuo ganh lorz diuh gu'maeqc nyongh daaih nongc zoux ndie daaih buov daaih hopv. Yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv dangv mangc yie norm clip. Gorngv taux yie zoux daaih meih mbuo buatc yaauc nyei, yie zungv heuc duqv se nongc nzengc hnyouv mingh lorz ziux bun meih mbuo mangc. Meih mbuo buatc yaauc nyei, siev zengv zaqv norm buoz-ndoqv nyeiz bun yie, yie maaih hnyouv camv deix yie ziux duqv camv nyungc daaih bun meih mbuo mangc. Aengx haaix dauh maiv gaengh zatv ndau ga'ndiev norm nzangc siqv yiem ndau mbiaauc maengx ga'ndiev gorqv, meih mbuo waan nziec, meih mbuo buatc norm nzangc siqv maiv gaengh zatv nor, meih mbuo tengx yie zatv zengv. Ninh heuc zoux đăng ký, heuc zoux subscribe wuov, zatv zengv nor se hoz daaih yie ziux duqv haaix norm clip cuotv nor mbuo mienh muoz zungv duqv mangc. Aengx caux zengv maiv gaengh share norm video clip nor meih mbuo share daaih bun camv mienh muoz deix hiuv duqv mv diuh gu'maeqc nyongh se ninh se tengx duqv meih mbuo zoux haaix nyungc ndie oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Hnangv deix hnangv, bye bye.